Fa a e go anga u, den sama? Ei, mi á o koli u, a mus kon du slow slow sani ya. Na ala dei u e klage, Sniper, o ten yu e kon live? Sniper, yu á e kon live moo. Sniper, yu fika u langa. Nownow mi de live, live, live. Da u no mus kon du slow slow sani dya. Èn mi o bigin taigi den man di abi den uman taki tumisi dyalusu na don. Tumisi dyalusu na leti enke yu e gi yu frow wan vergunning fu lopen uit gi yu. Omdat soms a sama no abi a denki de, ma na a fasi fa yu e du, da yu e meki a sma kisi a firi leki. Da a moo betee mi e du wan. Efu yu nái fufuu, da den e kai yu fufuuman, da yu e luku taki da a moo mi e fufuu, bika mi e tyai a nen fu kaw sondee tutu. Da wan lo man heri dei den e fasi anga den frow fu den. Heri dei den e weri den frow fu den ede. Hei, yu e luku Sniper baka, yu sabi omeni frow nyan klap om Sniper live. Ma na zomaar yu e du wan sani san no de fanowdu, want achteraf den frow fu u e kon taigi mi. A man fu mi á e wani dede, taawan e chat mi bij. A man fu mi á e wani dede, a ná e wani mi luku yu live. A man fu mi kalapu mi o. A taki ala sani fu mi a Sniper. Yu e seni a frow nanga tranga fu a lobi Sniper. No naki a frow. Meki a frow arki, meki a arki en programa rustig. Kaba anga den sani de, man. Yu mu e dyalusu, ma yu á mu e dyalusu pasa maiki. Èn nownow de, a programa disi, a sponsor sa taampu na en baka na Anders dan Anderen Autoverhuurbedrijf. Èn a seefi bedrijf na ape yu kan feni vleesworst, a moo beste vleesworst fu Sranan seti nownow de foto ganda ya, na Damborstraat, yu mus de na Menko. Yu e begrijp toch? Ya, èn wagi, a wagi dati na 100% a service de gegarandeerd. Te yu go, yu seefi e si taki na 100% den man e service yu. Ya, èn yu mu e volg den update, want wan fu den dei yu o kisi wan code Viral Baas. Da te yu go yuu a wagi anga a code na ape, da pe yu ben pai 150, da yu e pai 130. Ma yu mu e volg a programa, omdat yu mus sabi a code, te yu o go na a code de yu o kai. Da te yu kai a code de, da automatisch yu e kisi a korting. Pe yu bo feni en bijvoorbeeld 150, yu e feni en 130 of 120. Wan fu den dei dya, a dati o go in gi wan tu mun strak. Tu mun strak, solanga yu go anga a code, omdat a code dati na te yu o go meki den si tak' yu e volg a programa, want a sponsor srefi e teki a update luku tak' efu a wroko, a no e sponsor a project zomaar. Efu a project srefi e lever wan bijdrage fu di a e sponsor, a sani na wan gi nanga wan teki. Yu e begrijp toch? Da na a code fu mi de anga en, wi o gwe go, da ala den sma di e go yuu, da te yu go anga den code constant, da a bedrijf eigenaar srefi e si taki o no, a no zomaar mi e sponsor a programa, want den sma e kon via a programa. Yu e begrijp, den e volg a programa èn den e teki a promotie via dape tu. Anders dan Anderen Autoverhuurbedrijf, no wan taa peesi yu e go. Èn efu a moeilijk fu yu contact, yu e meki contact anga Viral Baas, da a e seti en moo soepel baka. Fa a e go anga u, ala den sama, fa u e fii? Meki mi e si den reactie toch, mi e si den reactie. A baa, san u wani taki tide, meki mi si den topic snel, meki mi si den topic snel. Ei, den garipero toch. Mi big up u. Ma di mi big up u, a ná fu u misdraag u, omdat wantu man seefi de a busi e wooko. U e gi den man orsi garipero syen. Wantu pian e wooko a busi e kai denseefi garipero, u e gi den orsi garipero syen. Omdat u a ná garipero, ma da te u kon a foto u e kon pee garipero, da den uman e seke na ala den tuutuu garipero, a so den e denki, omdat garipero no sken takuu nada. Garipero san a mu sete ai sete, garipero ala sani ai bai. Ma te den pian o go a busi, den tan wan mun, tu mun, da den e kon pee garipero anga den buuya gedrag fu den, da den sama e seke a den garipero e denki so. Yu e fusutan? Man, yu abi son man de a busi, da kande a man ya abi fo feifi nummer fu bepaalde meid. Da te a de a busi, a hii dei ai belbel anga den sma, hii dei e beloof, e meke enke a omen kilo u e puu na anda. E belbel, ai no pikin tori, di mi o kon a o sete, ai di mi o kon a o sete, da a sma de ape, da ai bow ai tapu, man. A sma de a foto ganda, ai bow ai tapu, man. U e gi den garipero syen, omdat garipero na wan wortu. Da yu o de ai bel e beloof, a ten de yu a pian. Kande siton seefi yu á sabi fa yu mu puu siton a ini a olo, yu nái puu den op tijd, bika yu nái go a maraki, yu a ná syatero. Da yu o de ape e bel fa yu e neti tapu, yu de a telefon, kai a pikin toli di a o kon a o sete, a pikin toli di a o kon a o sete. Yu sabi bunbun tak' a frow fu yu e tapu en gi yu, mi man. Bika sensi te yu de a busi yu nái denki fu kon ontlucht, da yu go baka. A so wooko a moni sende gi yu frow, da yu o de ai bel anga taawan, e holi span fa te yu o kon san no seti. Da te yu kon doo foto ganda, da a sma nái fusutan yu moo. Telefon nái teke moo. Un mu de seriusu yere, den pian san e pee garipero a busi, u e weli den sma ede yere. No, yu abi bepaalde man te du a ini a dyelo seefi, yu abi bepaalde man. Na a leti enke te den de a busi, da den e puu fuka, den e suku sabi, den e wani puu fuka te neti tok, den nái wani siibi fuuku. Da den e wani puu fuka, da na so bel beloof wantu meid a foto ya zomaar. Hori den sma span zomaar, meke taawan go teke paiman zomaar, meke paiman tyai yu doo, da a paiman á poi pai. Wi e lafu. A den piya u e du den sani de, ná den tuutuu garipero ye. Den uman, mi o bigin taigi u meke u sabi taki na den piya u. Solanga wan man de a busi ai bel bel e beloof yu wan lo sani, ma te a kon a foto ya, yu yee neks fi en moo, i kan puu en nen, da i sikiifi piya u. Solanga yu anga wan man de a kontaki, a de a busi, constant u e bel, ala den ten u e bel, ai taigi i fa a o sete i dossier gi i, a o sete i toli gi i. Te a kon doo, a á poi, a á de bereikbaar moo, sikiifi ne en nen piya u, a wan piya u, a ná garipero. Yu abi man di de a ini a dyelowsu tu, man di de a sitaati fosi e bel anga uman ya. Hii dei den e bel anga den sma, den e puu fuka, yu anga a sma e koti a kopi kon u taki. Hii neti i wani bel, hii neti i wani bel. Te a yuu doo, neks yu á e sete. Man, te i de a ini a kopi, efu i abi telefon, i kan bel sete opsi a ganda ya. Bel poti man a wooko. Da ná waka bel e gi wan lo span toli, e bel e klop. Te i losi, a sma no fusutan neks fi i, dati wani taki na a sitaafu i be e koti anga a sama. No, dati u e weli den orsi garipero ede, want da nownow den meid taki u e fertrow den garipero moo. A nownow den speta fadon. Da wan wawan tyai poli nen gi den garipero, omdat nownow a den garipero e daai a sani ya één op één. A sani ya taanga tok, man, winsi a wantu grai sende gi wan uman nownow na 8000 SRD zoveel. I bereken na wan barki euro zoveel, wan gran. Da den man, den piyan e go e poli a sani. Un no bigin e lafu lafu zomaar. Un skrifi den onderwerp, meki un pluis den snel. Un skrifi den. A man fu mi de a busi, di a man o kon na direct mi o gi a sani. Nownow ala den uman abi man a busi. Nownow ala den uman abi man a busi, baala. I mus solugu taki anga wan garipero i de, i solugu yu á go de anga piyan. Omdat efu i go de anga piyan, ne i kon de ya e meke paiman a ganda ya, yu o kisi probleem. Èn i mus bereken na omen meid á be e fusutan a garipero model. Dus nownow yu abi wantu piyan seefi, den e pee patron, den e pee enke den e daai wooko. Meid nái fusutan a gowtu sani, den e dyompo. A so den be e lon a den speta baka gbulu, den á be e fusutan a speta sani. Te a speta poti wan pikin banku, da yu e fii enke i man poti sani, i man e sete opsi. Wan sma taki solanga i taki i man de a busi, anga i nái du zaak. Ye, solanga i man de a busi, solanga i taki a man fu mi de a busi, anga i nái du zaak. Is je zaak, hè? Yu á mu wani kon du zaak, da i kon de ya e leki i taki i man de a busi. Zaak nái du a busi, ye. Den meid seefi tu. Ai kisi den moi, omdat saide, te den bunbun man e suku den uman nownow a ini a ten di u de ya tok. Mi e luku den sani, te den bunbun man e suku wan uman, da a uman e meke sani te, a den man di e wei pikin aloisi a baka ana ya e luku yu constant. A den man de den e wani. Wei wan pikin finkete, wi pikin, yu de ya e luku yu a baka ana. I de na a seefi peesi, ma yu de ya e luku yu a baka ana. Den man de na koti skèinman. Da den uman, a den man de den e wani, wan so bun fresman. Luku Europa pasi tok, den meid de dati di abi, mi denki di abi ervaring. A omen meid a Europa power omen man. A den moo pikin skersker, ma ya den e power. Den man di den power, den nái power. A te i kaba da yu e kon de ya e kuutu taki, ye, fa mi de ya mi á e power man moo. I sabi omen man power? Sama i be e power? A wan pikin boi i be e power, a no man. Yu abi boi anga man. Da te den kaba power den man di e luku, den e luku yu a baka ana ya so. Da a no yu o kon de ya e wani du enke i wani kon teke revenge. Ala yuu mi e bali yu anga a revenge sani. Te i miti anga a orsiman di de tapu en deal, ape i ná o poti a moni go, yu á o sutu a moni go a ini ape. We, den man be e koli u taki den e sete opsi, den poti tabaka, dan tabaka kai, dan tabaka disi ya. Nownow ye. We, fa na den garipero abi a model nownow. Da wi o yee fa den man o koli den uman ye, taawan o pee enke ai daai wooko, a mu bai oli. Nownow a oli e bai o, den e koli ala model, den e koli den meisje di abi den pikin, efu na a pikin moni fi i wooko, fu na wan pikin nanga yu e poti, yu e spari moni, pina pina spari wan pikin moni fi i poti a bank. Efu na wan pikin kapsalon fi yu, dan yu spari wan pikin moni fi yu poti a bank. Yu o meki a pian kon teki a moni fi yu taki a e go bai oli. Sobun a abi gowtu masin, na yu drai wroko. Meisje, buulu o naki yu. Buulu o naki yu. A gowtu taanga fu fende ye. Anga ala fa a hei, a taanga fu fende. Ya, meisje, na, na, na. San yu denki pasa? Boi, mi ben wani seti wan opsi fu mi, ma a man fu mi tu, fa a e daai wooko nownow da. A taki fu mi ben pina pina power anga wan 10 bali oli. Den o daai en gi wan sama. Den o daai en gi wan sama. Sobun anga en man e daai wooko, a o bai 10 bali oli. Yu á go luku a doti. Yu á go luku den masin anga yu ain. Ma yu o go puu a pikin moni fi yu a bank taki yu e bai oli. Mi kan taigi yu, ke yu sabi, den moo fresman ná e solugu uman. Den weinig di e solugu uman. Den echte fresman, na uman den e suku fu solugu den. Den man di e de anga pikin tissue, pikin servet e figi pata constant. On tyari man di o wooko. Da te yu si a struggle man, da yu o go a moi meisje de, na a gaan tyobo man di a go teke. Baya, hei, a meisje de moi tumisi fu du a sani de. A man e solugu en grontapu. Na ala san a wadi a e feni, omdat a man e booko ede taki a uman mu de bun, a ná a ten, na yu de a e wooko. A den man di e de anga pikin tissue e figi pata ede ya. On tyari wooko fu a gi yu wan moni. Den man de na uman e solugu den. A tapu uman den e bow. Ne den meke bepaalde fu den man, yu mu luku den bepaalde man di e pee fresman ya, den ná e de anga uman di ná e wooko. Den ná e du anga uman di ná e seti opsi. Èn den gaan don meisje di e teke den man fu u, den man fu u di e wooko taanga, da u e lopen uit gi den. U e waka e bangara a foto. U sabi san den boi e taki nownow? Den boi taki den ná e de anga uman di ná abi man. Yu sabi saide den ná e de anga uman di ná abi man? Omdat a man sabi kba taki a no o gi yu moni. Yu mu abi yu man fu e gi yu moni, a kon u e lekker, da yu á si taki a sondu no. Den boi taki den ná e de anga uman di ná abi man. Dati wani taki na a uman di a man e seeka te a seeka, na a wan di a wani fu a no mu geven uit. Bika a abi en vrouw. Ya, meisje no. A leba di ná e fusutan goontapu yee no. Mi anga yu kan e moksi kon, ma mi abi wan sama yee. Ya boi no. A moo bun, want efu yu abi sama, mi abi o dili anga yu tok. Ai, want da mi e si enke yu á bun. Efu yu ná abi sama, ben yu na a gei enke yu á kaba orsi. Yu de anga yu sama, mi de anga mi sama, da yuseefi si, da u e oli reika de anga useefi. Soso kaka. Yu de anga yu sma, tan anga yu sma. Mi de anga fu mi, mi o tan anga fu mi. San na a voordeel di mi abi di mi anga yu o moksi, di yu de anga yu sma, mi de anga mi sma? San na a voordeel? Wan kon un o seks, mi taigi yu taki a sama fu mi ná e seks mi bun di yu wani seks mi. A den vraag di un mu e aksi. A den vraag di un mu e aksi den man te den e taki den rommel anga uman. Den meisje, a gei omoo u e nyan den bruine boon anga den sardi anga den gebakken ei anga den ramen soep anga den Indomie soep, a gei enke un fusutan e moi naki bakawan. Ya, ala yuu te yu si mi e de fris fris, omdat uitzondering de. Mi e fris, ma leti enke fa mi e fris, a so mi uman e fris. Yu abi koloku fu si mi fris fris, bika abi a dei di mi e de fa nyan, mi seefi e luku taki, o, fa mi e meke a sani ya anga a populair di mi populair a foto, a mi e meke a sani ya. Kande soms yu dyompo a ini a wagi taki no, mi no o saka, efu o go, ma te anga lasi abi saka, da wantu sma e si. Kande a sama de si yu voor het eerst, kande a go taki seefi taki a so Sniper ben tyobo, fa mi e si en fris fris tapu a net. Waarvan kande a moment de na efu yu de tapu a suku en of yu de tapu a seti sani. Meisje, denki efu yu fusutan e wooko, fa yu kan taigi wan man taki yu abi wan sma, da a e taigi taki a no e span. Da sowtu lobi a lobi yu? A man taki a no e span taki yu abi yu man. Da sowtu lobi a lobi yu? Sowtu wani a wani yu? Na yu fusutan kba taki a wani a wani sribi anga yu. Want a uman di yu wani, yu á wani a abi sama. No, mi man ya, un weli mi ede, un weli mi ede. Net di mi taigi un taki fu un poti den onderwerp, un abi wan poti, ma nownow di mi bigin e kai a den man buba, na direct yu o fiingi kon taki o fa anga den meid e begi suribet. Dati wani taki yu wani mi fadon a den meid. Mi o fadon a den meid, ma te mi aksi den onderwerp, da un poti, ma un no e poti, da te mi bigin e brow, da un e wani kengi a duru fu mi. Si den flam, mi o bali odi, want da a kon gei a sani e sai. Yu abi uman san wan taa man puu a wan man ana. Dan toku dan a libi anga en, ma yuseefi e yee, a e taigi taki a no e span, ma a sabi kaba taki a o puu yu na a man ana, bika a sabi fa a o libi anga yu fi yu komoto de. Plus en teefi tu, so yu kande a be e denki taki a o naki yu lusu, ma di a go a ini a systeem, ne enseefi e si taki a systeem di a du fi en osu na yu systeem so. Yu mus sabi yuseefi. Soms yu enke uman mus sabi yuseefi, omdat soms wan man e si yu, dan a man e tyanti yu, dan a e bereken taki a kon na o naki yu losi. Ne en de meke mi á wani gi seks toli, omdat den sma e feni taki mi ná abi mani anga lespeki, ma omen fensu mi e tyati mi taki mi á e gi den seks toli moo, bika yu be e opo yu ai anga bepaalde sani di wi sabi. Ma yuseefi sabi a libi fa ná ala sama e lobi yu kaba, dan den wan di nái lobi yu den e wani e taki lolo taki a omen sma e kosi mama pampa anga kawlu anga disi, den nái si den sama de fu buuse. Ma na yu ya e taki a tuu, a yu den o buuse. Dan mi á e wani go a ini a seks duru, ma nownow a sani san yu e taki ya, dan efu mi mus reageer, mi abi fu go a ini a seks duru. Soms a uman, a man e begi yu, denki taki a kon na o naki yu wan poti, dan a lusu yu. Ne en de meke te yu anga a man o go siibi eerste leisi, tweede leisi, yu á mus go de ape e meke enke boi, mi e si en boi, no, yu e meke enke a wani opo yu futu. Yu mus saka sani gi a man, meke a man seefi si taki enseefi a á be fende dati ete. Dan op zo'n manier dan a no man gwe. Dan a e fasi na a tara. Ma efu yu kande yu abi a ini a 100%, yu gi 20% namo, a man o fika yu, kande a o bereken baala, a sma á de enke fa mi be denki yu, baala. Waarvan yu de moi enke san a denki, ma yu de ape e meke yu sensen sani. A feit taki yu o du kaba, dan yu du meke a kba, yu no mus du afu afu. O fa mi si Dyangi, o fa ni gi o taki mi e bow mi ata baka gawgaw, dati wani taki mi wani gwe. Big up partner, Yose, Yose teki, big up Yose, big up Ayer Barbershop fu Kiwa dape, ala den boi fu mi na Latour dape. En mensen, na Kiwa mi e skeri. Kiwa Barbershop a dape mi e skeri, yu kan go skeri dape. Den boi e seti yu kon. Denki luku no man. Denki luku. Mi o aksi yu wan vraag enke manenge. Efu yu abi wan pikin sisa, dan a abi wan man, pe yu e si taki a man seefi, a e solugu yu pikin sisa wreed. Dan kande toevallig yu go a ini yu pikin sisa telefon, dan yu e si wan taa man e seni gi en taki boi, a ná a toobi wisi anga a man de, u e holi en privé. Dan yu si yu sisa e taki oké, a bun, dan u taki so. Fa yu o fii, man? Yu á o fii en bun toch, man, want yu seefi e si taki a man ya, a mus sa libi a wan kon poli. Dan kande a wan man di yu sabi, di yu si taki a man ya nái tan anga uman, plus a uman di a abi seefi a nái solugu en bei. Ma te yu e solugu yu frow, dan automatisch te wan man si yu anga en sisa, a man ede nái weli, want a man e si taki no, a man ya e sorgu frow, a man ya kan sorgu mi sisa. Ma yu nái solugu frow, so yu dan yu, a man de dyalusu toch, man. Kon na sma e weli en pikin sisa ede taki ai, mi á mus bel a man, a gaangaan man baala ya poi go a yu sisa. A ná poi, a ná wani a wani go na en sisa, ma a man sabi yu tapu a mata taki yu a gaan soso man, yu a gaan dyafuman, gaan skepi beest. Hii dei yu e skepi, neks yu á e sete. Yu denki a man wani yu na en pikin sisa baka fi yu kon kaba anga en a soso? Kaba kaba, ne en pikin sisa o kon de na en baka, ne enseefi abi fu yeepi. A man abi uman fu solugu, a mu kon daai e yeepi pikin sisa. Ma pikin sisa e siibi anga man, a e klop? A nái klop toch. Ma efu yu a wan man di e solugu uman, winsi a feifi frow yu abi, ne wan man si yu anga en sisa, a man ná o kon weli yu ede, bika a si taki en sisa kai a brede. Ala sma wani de bun. Ma a libi ya, u suku moni, a moni e taki, man. U suku moni, a moni e taki. A moni ne e taki. Te yu aksi wan sama wan sani, ne a no wani, a moni di yu mu gi en no doo. Ala sani e seli, bia. Efu yu gi wan man wan moni, a taki boi, suma yu o kon gi moni, yu no man bai mi. A lei a e lei, opo a prijs, yu o si taki a o luk. Moni e bai ala sama. A te a moni fu a sama, a prijs fu a sama á doo, dan a weiger, ma te a prijs doo, a e reageer. Yu yee san mi taki? Moni e bai ala sama, ma efu a moni, a prijs fu a sma no doro, a no o reageer, a prijs mu doro. Efu yu taigi wan man taki efu mi gi yu wan barki dusu dala, mi kan de anga yu sisa, a man o taki, a baala, da yu wani taki a sisa fu mi a seli a e seli. Opo ete wantu barki, meke a doo dii barki dusu dala, yu o yee en, baala. A fu yu taki nanga a sma, ye, dati wani taki yu bereik a prijs fu a sama de. Yu bereik a prijs fu a man de. A moo betee a man taigi en sisa taki boi, da a e lontu nanga a man, winsi yu á o de nanga a man. Direct a o taki soso, da a e lontu nanga a man, efu winsi yu á o de nanga a man, boi, moni de fu nyan. A du a prijs fu a man. Ma efu a no du a prijs, a man o weiger, da a man o kon de ape, broer, mi á e seli. Da na moni un mus suku, a moni e du sani, moni talk. Ma te yu abi moni, yu mai anga yu pai e lobi yu wreiti, yu e de favoriet. Te yu abi moni, winsi te den dyosu yu á go sidon, den e vertegenwoordig yu. Ya, laatste wan ya no. A baala kon, ma a sende en moni kon. We, na di a baala be o kon, na dede be o beli, na moni e beli dede. A moni e beli dede, a moo betee a baala kon, da a moni doo. Ma te yu abi a moni, te yu e waka go na den dyosu, te den si yu a faawe kon, da den e bali baaya, baaya ee. O haki o, ya pe i be de? Baaya, di i fu si, kon sidon ya. Na ala peesi den de, peesi lai fi i sidon. Ei, te yu abi moni, te i waka doo na den dyosu, peesi lai fi i sidon. Disi wani i sidon ne en se, dati wani i sidon ne en se, taawan e wani i sidon ne en tapu seefi. Kon de taa pai fi yu e luku i taki boi, a den lobi a man ya so. Na a man den lobi, na a moni namo den lobi so, na a moni den e si na a man so. Ma te yu abi moni, yu e gi opdracht. A sama di yu á mu gi opdracht, ne yu e gi opdracht. Te yu abi moni, kande wan pikin yongu boi, te yu abi moni, a gaangaan opa fi yu, yu e taki gi en: opa, mi á wani a sani de. Oh, pikin baala, mi o taki anga den, ná feele. Pikin baala, a o seeka. Pikin baala, ná feele, a sani di o seeka, ha, soso kali den e meke den sani. Luku fa mi o du anga den na a peesi ya. Na fu a moni fi yu e de, a o du anga den na a peesi so. Ná abi moni, yu o yee, i mu tan fu pikinwan. A sani di den taawan taki anga en, u e wooko. A den man, u suku moni fu wan skeer. A moni sani e taanga gi ala sama, miseefi a e taanga gi mi fa mi e taki ya. Ma toku ala fasi, ala moiti u e meke fu u kan abi wan pikinso, omdat u si taki a dati a basi. A ya langa, omdat u e gi den man pasi tok. Di u bigin du a sani, da u si taki a omen man opo kon, da te a langa yu mu e gi den man pasi, oso den man o kon siti anga yu. Èn u gaandi a ini a sani ya, u á e siti anga sama, omdat u na apart. U á de fu vergelijk anga nobody. Nownow fi yu wani siti e du a sani anga mi, den o taki luku, a e du enke Sniper. Ma yu á poi taki Sniper e du enke yu, omdat Sniper na. Da u á e kon moo, u e gi den pasi meke den du. Gi den pasi meke den kon live kon taki so, yu, mi e lafu, den e taki bun poli wan, bun lolo taki wan den e taki. Ma den be de sama di lobi yu, da den sama di lobi den, da den e vergelijk yu anga en gewoon taki we, na kon fa a e taki bun. A ya mi si wan man e taki sani ya, te a man kon taki ya, baala. Ma konsensi e fon yu te yu o denki taki yu á e libi bun anga yu frow. Yu wani yee fa a e fon mi a frow fi yu, a e fon mi en te mi yee a e waka ne en tapu. Wan man e pee gaan voorbeeld figuur e gi uman toli ya, te a o gi uman toli ya yu o bron. Yu mus go yee fa a e fon mi a frow fi en, mi yee. A e waka ne en tapu. Da a den sani de mi e taki kaa ya, a real. A du yu e du sani fi yu kisi like anga fi yu kisi balinen. Ma fa mi de ya, a fa mi e libi, a so mi e taki. Te yu kon a krosbei fu mi, yu o si taki a no, te mi kon live mi á e stel wan sten, mi á e stel miseefi, a so mi de kaba. A sten di yu e yee, te yu yee mi e taki, ne yu o yee tu. Dus neks fu mi no fake, ala sani na original. Ma omen fake fake wan e leti a camera e kon taki sani ya, e meke sani e taki seeka. Fake. Da den fake wan de, yu abi fu gi den pasi meke den kisi den daai, oso den o kon dyalusu anga yu. Bika efu mi a yu frow, a direct mi o leti a camera, mi kon taki taki, u si a sama di e taki a sani ya, a e kii mi ya o. A e kii mi anga fon. Ei, Sharp, teki yu. Ma anda u suku moni ye. Wan mi taki mi á taigi u, bika taa dei a go a wan olo, mi yee wan mma e gi wan toli fi en. A taki den skerman anga spiri taanga. A taki den skerman anga spiri taanga. A skerman, te a fende yu fu teke, da a e teke yu fu ogii ati. We, yu abi uman de, te a moni á de, den e weli ye. Yu á mus denki taki wi o didon na a bedi. Yu abi uman te a moni á de, a ini fosi ala e siibi, Gadu wan san pasa gi en, a ten de a e fusutan taki a gi a moni á de. Winsi wi abi airco, mi e fuka en a kamba. Boi, mi o didon a voorzaal fosi ye. Plus te a o go didon a voorzaal, yu á mu denki a o didon na a moo baala sutuu pe i kan kon didon anga en. Ai didon na a pikin fokanti wan tyai ini a uku, iseefi e si taki a ná wan twee persoon, na wan één persoon. Wan sama taki den skerman anga lobi taanga. Den skerman lobi taanga. Hii dei den e gi pikin voorbeeld, den e feele enke waka uit, bika den lopen uit. Disi a ná lopen uit, disi a waka uit. Den skerman e lobi taanga te, hii dei den e gi pikin voorbeeld, den e feele enke waka uit. Ya ye, mi abi wantu man ini a management team, wan fu den man ini a management team taki mi taki a fu dan fika a fu ye, mi á mu taki ala. Baala, we den man enke mi, a te na a moni, a fasi fa mi ede e weli, mi á abi seni. Da mi á fusutan fa bepaalde man e skeri, da a ini pe u skeri na ape, da hii dei i wani kisi a uman. Baala, sabi wan man. A man anga en frow. A hii dei i kan taki den e naki sani. Mamanten den e naki sani. Bakadina den e naki sani. Neti den e naki sani na ape tok di a man siki gwe a data. Den e de a kon a osu di a frow aksi en san na a resultaat, a taki data taki a mus seks moro. Dati wani taki san ai taigi a frow dya, fu a frow á mu weiger seefi moo, da na kii fu a uman i de, baala, bika efu bijna drie maal per dag yu e naki sani. Ne na ape ne data mu taigi ete taki i mu naki moro. Èn san fu den skerman dyalusu. A skerman e dyalusu te ala pe i daai, a so ai daai anga yu. San na a moo tofu, a skerman te den e gafa a uman fi en, da ai lafu anga a sama di e gafa a uman, ma te a fufuu ai luku, da fi i si a skeri ai, den skerman booko skeri ai a fu den wawan. Hii dei den skerman e booko skeri ai. No, ma wi o gi wan taa pisi toli pe wi o gi real fu a toli, ma a ini a tuutuu, a libi fu tide á bun moo ye. Den koppel fu nownow nái 100% moo. No, den koppel fu nownow nái go orsi moo, omdat saide? I saide den koppel fu nownow nái orsi moo? Omdat nownow den koppel fu nownow, den nái go abaa lobi moo puur. Den e go abaa puur san a sama man du gi. Den ouders fi i seefi a den e stimuleri taki pina de anga en, a o solugu yu. Pina de anga en, a o solugu yu. Da now da a sma e de anga yu, ma na a solugu ai focus, bika a fu a solugu ede meke a de anga yu. Ma a sani nái go so, a sani e go taki a o tu man mu yeepi useefi. Mi e yeepi, yu mu yeepi. Ai, da meki a teki dati. Omen? 125. Meki a bai fo paki, da a o kon 1000. Ei, yu e bai tranga, yu o taki go ini a live, mi yongu. San psa yu wani de e reisi ten. Vier, vier. Da a o kon 1000 tok, tyari wan, no. Efu één tyari wan wan, dati wani taki fo o kon feifi barki tok. Wel, na meki a bai aiti, da a o kon 1000. Ya, basi, fa a waka? Ya, yu á kan teke wan pina tu leisi, ma da luku san e pasa no. Da yu o de anga a sama taki eeye, bika a o solugu yu. Da fu di a o solugu yu, da yu á e focus a lobi moo, yu á e focus a karakter fu a man moo, yu á e luku efu yu anga a man kan, na a solugu yu e focus, da a libi de ná o go kaba. Omdat ná wan man yu abi di abi bedrijf, ná wan man e teke di abi bedrijf taki 100% ala om de ene week of twee weken na somen moni den e puu. Taki standaard a kan gi en, na wan man di e suku. Na wan man di e suku, yu e ferstan tok. Da wan man di e suku, da na ala yuu a o gwe ede. Waarvan te yu anga wan sma o libi, a wan sma di i lobi, a lobi i tu. Da u e yeepi useefi. Bika fa a genoeg tante e seni en meisje fu kon de anga yu fu di yu abi moni, fu di yu o solugu en. Ma tante nái bigin leli en meisje fu a sabi boli. Tante nái bigin leli en meisje fu en meisje sabi kii osu. Tante feegete taki en meisje seefi a á leli en go a baka pasi ete. Yu e ferstan? Ma a soso taigi en taki yu á mu meke kalapu anga en o. Ala san a sende yu mu du. Ma ai leli en den sani di a man o sende en fu a du den, fu a poi du den. Ee, tante. Ke mi ya a pisi dya o. Den tante o kon piki mi. Tante piki mi. A meisje fi yu di yu e sende fu go de anga a man fu di a man e beenki. Omdat a libi no real, a libi fake. A ná te i si wan man e wei moi koosi, ala yuu te i si a de fres fres, dati wani taki a go ai go so. Yu á sabi fa a man e du creëer. Da di yu e feti e sende en taki pina de anga en, a o solugu yu, ma i feegete taki neks yu á leli a pikin fi yu ete. On fa anga a pisi de? Ya toch, omdat te i e kii foo i mu gi en wataa. Wan boo, wan boo, ne a o de anga a man, a go teke a man koosi e wasi anga hii bataa yafu. E puu ala den ain fu a koosi. Gaanwan man be gaan creëerman. A leti a aardappel ya ai creëer en trui, efu i go wasi anga yafu, a o kisi taa kleur ye. A man a leti a kasaruba anga aardappel ya, a man e creëer en trui, baala, ne i go teke en wasi anga yafu, bika i si enke na yafu e kiin sani. Den á be leli i taki bepaalde sani tyai taanga tumisi, i mu fuku fuku anga ana. Èn den meisje á o wasi koosi anga ana ye. Yu á mu denki. Yu á mu denki seefi. I fende fa uman tyai langa, ai luku a trui fi i, da ai sani anga ana, e fuku fuku anga ana, e luku flaka, e fuku, i mu oli en bun ye. I fende wan uman nyan sabi baka sawtu fisi, i mu oli en bun ye. Den meisje a fosi den komoto a den mma osu, na topramen den sabi wan. Na eksi den sabi baka. Den á sabi stofu wan sani. Den no sabi stofu. I sabi taki omen sma no sabi stofu sani. Efu na a marinade saus ya so, na dii leisi namo ai boli anga 1 liter bataa wan dei. Ne ai saka, ai si enke ne en baaka a sowsu plus ne en na a sowsu. Da a seeka, te yu o seni a pikin fi i fu go libi anga a moniman, a mu de wan seeka seeka uman. Omdat son yuu a man seefi tu, a man kan lai uman ye. A man kan lai uman. Ma na a seeka seeka pikin fi i di yu e seni go ne en na ape. Ai gwe enke vierde, ai gwe enke vijfde, ai gwe enke zesde uman. A tyai yu doo, da yu a man e taki a disi a mi frow, da wi e si enke joke. Ma bam bam bam, tyai yu doo, yu e si taki ne en na en frow tu. Omdat a sama go seeka seeka, a sabi. Man, fa u de a ini a live ya, ke mi aksi yu, o langa u nyan no tapu anga peeti duku? O langa yu á si a sani de moo? A omen man de ya so, gaan patron, noiti wan dei wan frow tapu nyan anga peeti duku gi en, a sabi a sani de. Ma yu enke patron, da yu e gi a uman omen tenti moni. Yu e gi omen tenti moni, da wan dei te a meke wan piisii fu gi yu wan nyanyan, da a ini wegwerp baka e gi yu a nyan. Enke na bai i bai nyan a den man eya. Ai klop. Efu mi e gi yu mi moni, ne yu o kon gi mi nyan ini wegwerp baka, a nyan de tok. Yu o meke mi gi dagu a nyan ye. Wi e lafu. Ma den sani di wi e du, wi e lafu. Wi e wani a moni taanga taanga, ma u nái du den sani fu a moni. Ma fa i kan e gi a uman omen tenti moni, da te a mu tyai nyan kon gi, da a ini ice cream baki. Nee, yu mu gi den wan, yu mu gi den sama a poli wan fosi, da yu o gi den a bunbun wan now. Yu abi man e libi anga uman ya so, te a man komoto a wooko, na enseefi mu go a ini patu go puu nyanyan. Na enseefi mu go a ini patu, a ten de den pikin puu, den puu nyanyan a ini a patu fanya fanya, kisi alisi puu a mindii. Yu enke a man, a no yu mu go de ape e kaabula alisi, a sikisee teke. Man, te yu go puu a alisi, yu á e fusutan alisi fesi anga en baka o. A puu a mindii, den puu ala ati teke. A ferwasi taki a mu losi a alisi. A si taki, yu á sabi, ná ala sama sabi puu alisi, ná ala sama sa taki te yu e puu a sikisee yu mu e puu teke. Na kisi a mindii den puu dyowdyow, da a fika wan gaan olo a mindii. Bon. Te yu e go puu, a e kon gi yu a bonbon, yu e go puu nyan. Stimofu, yu á e fusutan, den pikin puu fanya fanya teke, a ini patu yu e go puu teke, man. A te yu kaba, da yu kon de ya e pee gaan bunbun sama gi u taawan. Te mi o taigi yu taki broer, mi e libi luxe moro yu, da yu o dyalusu anga mi. Of yu o taki luku a man, ne en na a wagi di ai rei, of ne en na a osu di ai tan. A moo mi tan na a osu de, ma a service 100%. A kwaliteit fu a libi fu mi 100%. A omen sama di e yere, efu yu e bali gaanga doo, a mi de e taki. A mi e taki ai. Da ai wan ana. Den meisje ya seefi den e wani a moni, bika nownow a moni sani a kon e bali a dede enke wenti. Den meisje ya e wani a moni, ma den nái du sani fu fende a moni. Boo wan laste sigara, mi o bali odi. Mi be abi peesi fu go, ma mi taki di dan mi be haira den sma even taki ei, a langa, da mi o gi den wan snel wan, da mi gwe a mi peesi. Den uman ya seefi den e feti kpakpakpakpa fu a man, den nái poi solugu a man. A ná te den taki solugu man, da na moni yu mu gi a man, ma a service. Service a man oso di a o go na a taa uman anda di a o service en, yu o lei taki a man, a uman e teke yu man anga deesi. A ná anga no wan deesi, na a kwaliteit hei. Te yu lobi a man sani, yu mu volg a man cursus fa yu mu go om anga a man. Direct, go go wan taawan. Den sama, meest probleem e lai o, fa yu o de ya. I si den man anga den uman di e libi a ini osu, efu na a uman abi en somen pikin, i go teke en bika i lobi en. Da yu o libi anga en, a abi den pikin, den pikin kon tan anga u. Frow, den gaangaan pikin di yu abi, kai den poti sidon, da i taigi den taki ná u dda de ya ye, na fu sama dda. Ma efu i de anga a man, efu na i pikin e gwe a peesi, a teke a man koosi, ai wei e gwe a ganda. Da yu e si en enke wan kownu sani, sowtu kiya i kiya, sowtu leli i leli. Da yu enke frow, da den gaangaan pikin fi yu de, efu na a man, a tyari a man komoto, efu na komoto a komoto a wooko e kon. Efu na a boi fi yu a si a ganda, a si en buuku ne en gogo. Fa yu wani a man fii? Efu na peesi a pikin e go, a fufuu a man trui lai a ini tasi go gwe wei gwe a peesi. U de a bun. Efu na a trui de ape a man suku en tyari weli, a á de fu fende, ma taa sama á be kon de. I pikin teke a trui tyari go gi sama ofu go seli. Te yu abi tumisi gaangaan pikin, ne i libi anga wan man, a ne en meke den pikin. I mu meke den pikin sabi taki a kambaa di yu anga a man e de, ná fu den e kon eenmaal 24 uur a ini. Den ná abi sani a ini de. Yu e bali san a disi baka, ma a den sani san e psa, i sabi omen man abi problema anga den sani dati. Efu ne en tasi, a tasi fi en di a bai so, yu a fosi a wei a tasi. A pikin wei a tasi, kibii wei a tasi, tyai kon a osu, a kibii tyai. Efu na a boxer short fu a dda, i teke i wei. Ma ná i dda, na kweki dda, a sama dda. Kweki i pikin, taki anga i pikin, taki di na u fende wan sama e solugu u kaba, u tyai leti. Di a man ya o gwe, mi á o fende betee wan. Kai a pikin soi, i mu e soi i pikin sani. We no, bika te yu anga a uman e libi, kaba te a abi den gaangaan pikin, efu na manengee, den gaannengee te, den nái sabi a kii o taki na a man de e bai sani gi den fu den nyan. Da na ape den e wani gi opdracht of den e wani taki puru a leti a i fesi, den e taki bepaalde taki. Pe yu e si taki den sma ya ondankbaar. Da a mma o kon e de ape, ye, fa mi de ya mi abi fii gi mi pikin. Efu wan man ya lobi mi pikin, a mi a lobi, mi e towe en enke dagu. A mama e abi den pikin. A pikin e abi enke gwenti, solanga a weki komoto a ini en kamba, a be na a ini en mama kamba, a mus kon de ape e tiki. E kee bali kee go na a man ede, efu na bakana a man komoto a wooko, a man no man dorus. Den pikin fu yu e ligei te, ma a ná a man pikin. Tyai yu doo, da yu o taki a man á lobi yu pikin. Ma a man seefi, kande a man de seefi á meke pikin ete. Ofu kande en pikin di a meke a ná abi den problem de anga en. Efu na feifi gaanman umanpikin yu abi, ala den, a osu a dii kamba a abi, den feifi umanpikin na ape. Ala den teke frinte, ala den yu wani meke den mu e kon de gbulu. Pe wi o fende den, wi e fooseli a man, den frinte e kon seefi, den nái tyai wan paki beele. Den ná o tyai wan paki beele seefi. Den ná o bai wan soft, den ná o bai wan poli sopu. Ma den e kon de ape e nyan e daai e lontu, da na a man mu daai a osu. Efu a man taki a á lobi den pikin fi i. Solanga yu e sribi anga man kba, yu a bigi bigi uman fi iseefi, i mu dankifali tu. Winsi yu yonku, yu á o dankifali 100%, ma te anga wan 50% i mu lever i bijdrage. Oso ná teke. Te i lobi a okoo, i mu lobi a sii, ma den nái nyan den okoo. Den okoo na paandi e paandi. Ma te a libi ya wi e poi ya, da na ape baka wi o daai baka, da a libi feiko. Ne de fi i de a ini wan relasi fi i, ne i si taki yu á e toto tumisi taanga fu a go anga fesi. Pina toto doo ye. Ná dyombo a go a ini wan di ai gei enke ai moo go anga fesi. Yu á sa san e toto en fu a go anga fesi anda. Kande a sani di e toto anga en fu a go a fesi anda, yu á be o poi toto en. Bika omen man de ya, den gaan bigi leliman di yu e si ya, den man di e de enke directeur ya, den gaan basi a wooko peesi. Te i si den wei den yasi en dasi, da ná pikin lesipeki yu e si a ini den, yu e si enke bijna den e toow, ala den gaanse fu den e toow soso rommel. Den e kii den uman anga pina, den e kii den man anga pina. Den nái libi bun ye. Te den o kon taki anga a hoge Nederlands, den nái libi bun anga uman ye. Den á sabi libi anga uman ye. Den e abi denki anga fii fu denseefi ye. So yu wan man ya anga en de, ma ai leli ete, ai stuka doo, te a pina pina fende wan post efu a wan directeur a toon. A frow de no man taki anga en moo ye. Ne en de meke son sma wi e wani wisi efu na a man, a frow, efu a e sisa pikin a de anga wan directeur, ofu a de anga wan minister. Da i de ape, da yu o dyalusu anga a sisa pikin fi en te i wani kii en. A soso kali i wani kii en, bika ai pina na a se de kaba. A nái poi taki. A nái poi taki, da yu o de ape i wani kii en soso kali. A moiti ai meke fu a e beenki enke fa a man e beenki, da yu o denki taki a de anga en gaan guduman, a de anga en gaan leliman, neks a nái fende. Neks a man nái stort gi en na en rekening. A ná abi zeggenschap, a di na ai tyai nen taki a de anga dikitoo. Omo a man sikoo, omo a man abi ekonomi. Èn omo a sama abi ekonomi, omo a sama giili. Ala den ekonomi sama giili. Ala den gaan konikoniman ya den sluit. Bika a hii dei den e bereken, e bereken go, bereken kon. A den sama di a koni ya, den e bai sani gbulu, luku fa mi dyonson ya, mi bai wan sani, a aiti paki mi e bai. Mi á go a sikoo, bika efu mi be go a sikoo, da mi be o luku taki no, mi ná abi bai so furu, yu wan da. A furu aiti paki. No span yu mala bunkopu so, da yu teki dri of teki tu. A bika a moni mu kon a osu, a taa pikin moni mu kon a osu. Ma nee, yu e bai a ini voorraad fi yu, abi en taki te yu fende wan taa moni, a moni de a vrij moni. Ya toch, bika di mi sende bai en, da mi e denki taki kande wan paki o kosi 400. Da now mi e yee 125, da efu na a sluitman. O, da yu bai tu, da a bun. Ai poolo, a doo a 400 di a be o bai wan paki seefi. Nee, omdat a bunkopu so, da yu mu bai extra toch. Yu abi son man a de anga en frow, da a abi voorkinderen, da den voorkinderen fi yu, da kande yu kon e kisi yu drai, yu libi anga wan uman. A uman di yu anga en meke den pikin de, yu á be e drai te a kosi taki a uman de towe yu. Ne now ne yu o libi anga wan taawan, yu anga en koloku kai, ne yu bigin e drai, yu bigin e feni moni, da te yu e feni moni, da a uman di be towe yu de, da a o gwe toosi den pikin kon. U go a u dda, u dda a moni. U go a u dda, u dda a moni. Da te den kon na a dda, a dda seefi ná a fusutan, da a o teke den pikin de e fooseli a uman fi en di tyai a koloku kon gi en fu a kisi en drai. Da a nái man taki neks. Efu na osu a uman seeka, i tyobala a osu te, den pikin e tyobala a osu te a de fanya. Fa yu a uman o taigi a man taki kon san den pikin fi en du? Ai libi den, meki den de frei. Den p'pa de anga moni. We na a waka lobi moni sani, da a den dwengi de anga den tyotyo de yu o teke. Te yu o teki wan sma, a no e go abra moni wawan, yu mu luku a karakter fu a sma. Yu mu luku a respeki di a sma e gi yu tu. Busikondee sama vooral, un mu tapu anga a sani de e luku taki mi abi gaan wagi, mi abi gaan osu ofu gaan moni. A moi taawan pikin paanga osu, da yu e libi frei. Yu yeye e fii piisii a ini a libi di yu de. Moi ke yu de a ini, a omen uman de a ini gaan bigi flat ya, ma den nái de e kee a te den kon a staati a den poti, ma fa den e kai a sani? Ma fa den e kai en, den e poti, fa den Ndyuka sama e kai a maki. Den e maki fesi seeka te yu e denki a pobiki. A kriyeri, a e kriyeri baka fosi di a o go a osu. A fosi a figi a sani di a kee puu ala den maki na en fesi. Son uman de ya so na ala dei a dei fu a komoto a ini a relasi fi en, ma yu e de ape e begi taki, saide mi á poi kweki a sisa fu mi de. Boi, fu mi be poi kweki a sisa fu mi de, kon fa a de anga en bigi te man. A krapu yu e meke, a si taki yu e libi frei moo en. Den uman di e de a ini den gaan bigi te wagi ya, i denki a bigi taki den e teke moo? I denki a gaan taki den e teke moo? I denki a mesandi den e teke moo? I denki a kee den e kee moo a ini den gaan bigi fela di den e tan ya? Di a ini gaan bigi fela i wei moi koosi, ma kande tu mun langa i man á siibi anga i, yu á poi taki sani. Ya, make-up den e kai en, ma a ná mi, a ini Ndyuka sama den e kai en, ma maki den e kai en. Den e kai a make-up wan fasi a ini Ndyuka tongo. A Ndyuka mi e taki nownow, a ná Engels anga Nederlands mi e taki. A now we bali wari ben ya, wan kai sama kon ya, mi á e taki sama taki, a mi ervaren toli mi e gi. Te yu e si enke a libi fi yu á bun, yu e si enke du fu a taawan bun moo du fu yu, omdat ai wei moi koosi, ai spoiti switi parfum e kon a ganda, da yu e si enke a bun moo yu. Omdat kande yu ná abi koosi, ma yu abi nyan. Yu abi son sama, ai tei bee, in plaats fu a bai a nyanyan, ai bai a koosi. Ma yu dati no man anga angii, yu á poi anga a pina, da yu e bai nyanyan, da i ná a koosi, da so suma yu e nyan bun. Yu abi omen man e de a VIP, a bai omen gaan Hennessy, e meke snap ya. Da yu e si enke na pikin libi a man de e libi. Anga en frow kon a osu a mamanten, a be mu bai meliki anga papa, a no bai o. Ma a de anda e bai Hennessy e meke snap. A soseefi i de, i man e meke snap anga Hennessy anga gaan Gold Label. A ná en bai o. Da den sama di a go anga en de bai en, ma ai meke a snap. Yu o fika a bunbun relasi fi i go gaata kai. Te i kba, da yu o kon de dya e piri i mofo taki da nanga adresi, mi wani sabi fa a man si e du libi anga den somen frow. Mi e libi bun anga den, den e nyan, den e diingi op tijd. Ala sani a samen, u e taki, u e fiti, u e vergader. U e taki anga useefi taki u o hori span anga a sani dya. Ma yu dati wan namo seefi, ne ai taanga gi i, da i mofu na da vanzelf ai. Big up a Ameeka fu mi, den e kai Baa Pato. Ape efu i fuka Baa Pato, i kan go, efu a wan sani i wani panti, yu e go ne en, wan dati e sponsor a programa tu. Efu i wani panti wan sani, i wani yuu wan moni, yu e meke kontakti anga Baa Pato. Ya. Te i go tapu mi peesi scroll, yu o kisi ala den informatie. Sosrefi u e big up Baruka, Barbokis. Efu u e fii mi, ke mi si den flam, wan lafu moo, ke mi si den flam, ke mi si den flam. Ya, sigara ya o kaba, mi o bali odi. Ma mi o bali den sma fu mi even snel a TikTok tu. Da mi o rei go seti mi tori. Wan pisi fu den garipero di mi be feegete, den meisjes ya, u mu e te yu anga wan man e libi, puubei fu fusutan a man. Wan den garipero seefi, den pian, den e koli u ye, nownow den abi wan nyun modo. Te a wooko opo, efu a man fende 30 gram, da ai taigi a frow taki, ee, wan fusutan a wooko ya, 50 gram fende. Da di a o taigi taki a fende 50 gram, da te a kon da ai gi i 7 gram. So meke da yu e poolo te taki a man fu mi a bunbun sama baa, luku a 15 gram di a fende, a 7 gram anga afu a gi mi o. A mi anga en paati a moni, a now a mu du pikipiki sani fu go a busi. A wan kwart a gi yu a ini a moni, ai lei. A hii 30 a fende, ne ai koli taki a 15 fu i mu fii a lobi taki ai paati a moni, da yu e lafu anga i. A omen man di a foto ya seefi e du den sani de. Efu a wan 30, 40 dusu a abi, da ai koli taki a abi 20 dusu. Da ai pee enke ai paati 20 dusu anga yu, a gi i 10 dusu, a teke 10 dusu, yu á si taki a wan kwart a gi. Mi á o bosi den dossier moo. Den man e dyownu weli. Den man e dyownu weli, den man e dyownu weli. Mi o taki wan pikin lolo taki. Giovanni, mi si dya, gaantangi fi i taki yu e begi libi gi mi, taki mi á e dede ete, mi o libi langa. Ya. Ma mi abi wan ex fu mi, u begi en gi mi ye. Taki meke a á go na Haiti gi mi moo baa. Meke a dei fu Gadu doo, da mi dede. Bika di mi á be bun so, di mi á be e solugu en, da saide ai gwe a Haiti fu mi mu dede? Anga a Haiti a poli, ai poli a moni fi en, a soso kali ai gi a Haiti a moni fi en, bika a Haiti den no sai fu kii mi ye. Aiti, no sabi meki obia, na den yorka den e go fufeli na beli pe, na te wan sama dede, na den e go na a kraft soso kali e go e towe sopi e du sani na ape e sende yorka gi sama. We yorka á poi kon a mi. Bika a sama di dede de ná mi kii en, mi á sabi dede fi en, a soso kali e go poli a moni fi yu, aiti, e gwe na a beli pe. A moni fi i di yu e go e lasi de, bai beele fi i anga den sama fi i nyan a osu. Ná gwe teke e towe na aiti moo, aiti, den ná o poi kii mi, mi bali yu. A ná mi toli mi e gi. Mi e taigi den sma ke den sabi. Anga meke a sabi taki mi sabi. Taki ai go na aiti. Di a ná o yee mi o kai a adres fu aiti. Bika aiti taigi wan sama taki, o, u sabi a man dati, a man dati tranga yere. Den wani mi kiri en, ma a tranga, mi no man kiri en. Da u bali en baa taki a moi tumisi fu ai go a aiti, bika wan fu den dei di a sani o naki en towe, tyali o kisi sama taki na a moi meisje ai wisi so. Da meke a á go de moo, bika a so kali ai lasi en ten. Den dei di ai go fu aiti kai a yorka kon a mi, den dei de mi á e siibi, mi á e fii fu siibi. Da mi e de anga ain, a dina ai sitaafu mi, bika da mi e koti wakti te a te 5 yuu, da mi go didon. A ten de den yorka di be gwe a waka, den e go baka na a beli pe. A yuu di aiti e go na a beli pe, ala den yorka gwe, den gwe a waka. Den wan di e fika na a beli pe fu kon a mi, den e feele, den e taki no, mi no o go, u no o go, u no o teke a wroko. Den wan di be mu teke a wooko, den gwe a waka. Da mi e de anga ain te den 5 yuu te, da a ten de den e daai go baka a osu tu. Da a ten di a wooko a, den winsi den go du a wooko mamanten, we yorka nái waka a mamanten. Da u bali en gi mi ye. Taki a moni di ai gwe towe na, da ke a bai beele, ke a bai moi koosi wei, meke man poolo gi en. Efu mi be soso, mi be wisiwasi, da a mu fende bun wan tu.